Bia kä mal kä Nuer Online TV. Mi ji̱ ram mi jadid kiɛ kɛn ni jekɛn channel ɛmɛ mi cɔal Nuer Online TV, go̱rɛ ji̱n bi subscribe, kä go̱rɛ ji̱n bi comment, kä go̱rɛ ji̱n bä bi jɛ nyuak kɛ nɛy kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö bi ruacni tin kɔn tin ba nööŋ yɛ bi yɛn kɛ cua liŋ a lɔr. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ liŋ ɣöö ji̱n bi car bä bi jɛ kueŋ piny gua̱a̱thdan ci video mɛ kiɛ ci jɔw mɛ ci jɛ liŋ. Ɛ ruacdan bal an lat, ɛ ruac mi bec bec kiɛ mi ci tuɔɔk rɛy wec kä United States, wec ɛn cɔal kɛ i̱ Canada kä Calgary, tëë kɛ duel mi ci ma̱r kɛ ja̱th kä South Sudanese ni tin cieŋ ɛn wi̱ni. Banɛ ruacdan ɛn tuɔɔk thi̱n banɛ jɛ liŋ. South Sudan ni ti cop kɛ 15 ka rɛy duel wal kä America kä Calgary, Canada. Ɛ jɛn duel cia nɛn ɔ, ti ni tin kɔn tin la mac la kɛn a yieny tekɛ thi̱n, tekɛ cuŋä thi̱n. Nɛy ti cop kɛ 15 ka duel wal, kä mɛn jakä wä duel wal, ɛ ja̱th mi ci ma̱r rɛy duel gua̱a̱th ɛn la naath ɛ thät thi̱n. Kɛn ni tin tekɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t kɛ naath ti ci lɛm, kɛn diaal, kɛn naath ɛ tɔ̱ cop kɛ bäkɛl. A ler Dɛŋ a ram kɛl kɛn ni tin ca mɛr, ɛ ja̱th kiɛ gua̱a̱th mi ca gua̱a̱thdan ɛn kɛn ni tin kɔn tin ca naŋ duel wal a wa jɛn kui̱ buɔ̱t ɛmɔ. Ɛ jɛn la riet mi ci nɛmɔ. Cia ler Dɛŋ jɛ lat ɛn ɣöö kɔn diaal ɛn gua̱a̱thdan ɛ ma̱r ja̱th thi̱n cɛ nɛy kɛ nhial. Kɛn cɛ kɛ ki̱th kɛn diaal cɛ kɛ kɛ nhial, kiɛ la kɔn a ŋäc mi ci rɔɔd yuɔr nhial kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ kɛn ni kɛn ca kɛ kɛ nhial, kɛn ni ti cop kɛ 10. Kɛn ni ti cop kɛ 15, cɛ kɔ kɛ nhial. Ɛ jɛn latdan cɛ lar kɛ jɛ. Cɛ kɔ kɛ rɛy jɔam. Kä cu nɛ cu pɛn rɛy duel bä. Nɛy ti cop kɛ 15 ka rɛy duel wal ɛn tämɛ. Muɔc kɛ buɔ̱tkiɛn kɛ wal thi̱n, kä go̱r kɛ ɣöö dee buɔ̱ɔ̱t tɔ̱ dee kɛ gɔw. Ciɛ lat ɛn ɣöö mi ja̱th mi cɛ ma̱r ca ja̱ ŋa̱c kɛn ɣöö dee tekɛ nɛy ti dee tëk. Kɛ ɣöö jɛn la naath la ka yuɔr nhial kɛn diaal. La raan la ja̱ kui̱th ɛ nhial. Mɛn jak ja̱th kä ma̱r ca lat ɛ nɛy tin la ji̱ kumɛn ɣöö tëëkɛ gua̱a̱th mi ca jek mi thiec ja̱th kɛ jɛ. A lo̱ tëëkɛ a la kal tuc dɛ cɛ tekɛ gua̱a̱th mi ci rɛɛt kä jɛn la ja̱th la bɛ piny kɛ jɛ. Kiɛ la pɛn kɛ jɛ. Kä ci ji̱ cieŋ jɛ la ram ɛn la gua̱n cieŋ kiɛ landlord ɛn ɣöö tëëkɛ ja̱th mi la pɛn piny. Ɛn ɣöö dɛr jɛ rialikä. Duundɛ ɣöö kɛnɛ riɛk mɔ mal jakä ɣöö ba jɛ la̱th lɛt. Mɛni mëë ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk. Ca na thil a mac ɛ yieny nɛn bä gua̱a̱th ɛn ma̱r ja̱th thi̱n kä Calgary. Ci South Sudanese ni community jɛ lat ɛn ɣöö ca duɔ̱ɔ̱r rialikä kä website mi cɔali GoFundMe kä social media mi ba dollar ti cop kɛ ki̱thni ti cop kɛ 50 ti ba nɛy diaal tin ci riɛk ɛmɔ jek luäk kɛ kɛ. Ɛn täämɛ ca yio̱w ti cop kɛ dollar ti cop kɛ 355 wa cakɛ jek. Kɛn nɛy diaal tin ci riɛk ɛmɔ jek thilɛ kɛ mobile kiɛ computer kiɛ bieyni ti ci kɛn kɛ kɛp kɛ rɔ̱diɛn kɛɛl gua̱a̱th ɛn ma̱r ja̱th thi̱n. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ rɔ̱diɛn bar la raan rɔɔda bar ɛ duëël ɛ lo̱ jäl ɛ baaŋ thilɛ mi jäl kɛ jɛ. Ɛn täämɛ ŋotdɛ bä ti kumɛ go̱rä kɛ mɛn tuɔɔk kiɛ tuɔɔk ɛ di kiɛ ŋu tuɔɔk ja̱th ɔni kiɛ ŋu tuɔɔk ɛmɔ kɛ ŋu mi kɛn gua̱n cieŋ kɛn jɛ go̱r ɣöö to bɛ ja̱th ɛmɔ bɛ jɛ ma rialikä. Kɛ ɣöö ni ja̱th mi thän naath la tëëkɛ kal tucni kiɛ gua̱a̱th ɛn daanɛ la mac ku la duap kɛ jɛ mi tëëkɛ gua̱a̱th mi ci rɛ̈t thi̱n kiɛ cɛ rɔɔdɛ kiɛ cɛ rɛ̈t ɛn gua̱a̱th ɛmɔ lo lo̱ny duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ wa ja̱th ɛmɔ mi ci macɛ dee thiap la cua marɛ kä bɛ naath bɛ kɛ näk rɛy duëël. Kɛn i̱ diaal ɛn kɔn tin ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ni ti cop kɛ 15 tin ti nɛ bäkɛl kɛ buɔ̱ɔ̱t di̱t rɛydiɛn. A wa kɛn dundiɛn ka̱n kɛ ɣöö dee ja̱th mɔ derɛ kɛ näk. Nɔmɔ ɛ ruac mi ca lat rɛy wec ɛn te kä United States kä South Sudanese tin te thi̱n ɛn ɣöö ja̱th mocɛ naath kɛ riɛk. Go̱rɛ jɛ dee raan derɛ ja̱th derɛ jɛ a guic a gɔaa mi tëëkɛ mi thiec derɛ jɛ go̱r dee jɛ mal a lat kɛ kɛ ɣöö ci riɛk cɛ dee lɛ ben kä thilɛ riɛk mi dee lɛ tuɔɔk ɛ rɛy cieŋ ɛmɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛn ma̱r ja̱th ɛmɔ thi̱n kɛ naath ti la ji̱ cieŋ. Mɛrɛ kɛn rɛy duëël kä cukɛ kueth. Ni rɛy duëël bä duŋni ɣöö riɛk mi di̱i̱t ŋäc kɔn ɛ raan mi cɛ rɔɔdɛ mi ca kɛ nhial kiɛ ji̱n bä ci rɔ yuɔr kä duɔ̱ɔ̱r la riɛk la ja̱ jeki. Duŋni ɣöö ci Kuoth kɛ luäk ci kɛn jiäkni buɔ̱ɔ̱t ti di̱t kä thilɛ ram ci yiëëdɛ tɛth niɛn teni kɛn kɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t kualɛ thiecni ɣöö dee luäk dee jɛ thöp. Cik mi nɛn yɛn ɛmɔ jɛn thurɛ dee luäk dee jɛ thöp kä dee jɛ ka̱m kɛ kɛ ɣöö dee kɛn ciaŋ mi ji̱ di̱t dee kɛn ɣöö tuɔɔk. Ŋotdɛ bä lät kum bä kumɛ United States kiɛ kumɛ Canada lät ɛ thi̱n kɛ ɣöö ba ni ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ ba kɛ luäk. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ go̱rɛ ji̱n bi subscribe kä go̱rɛ ji̱n bi kɛ share kä go̱rɛ ji̱n bä bi comment. Bia tekɛ mal. Bye bye. Bye bye.